أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الأخوات في الله، أحييكن بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم. بركة الله الحمد لله. ka ala tanu ala k'i barikada k'i fo masa min foli ka kan k'ala subhanahu wa ta'ala wala takrabu zina, wala takrabu zina, wala takrabu zina. ala barika ye masa ɲuman, a barika ye danfɛn bɛɛ lajɛlen jigitugu masa, a barika ye masaw ka masakɛ, a barika ye daminɛdon tɛ masa min ka masaya la labandon yɛrɛ t'a la, danfɛn bɛɛ lajɛlen jigitugu masa, masa k'a barika ye. foli b'i ye. mɔgɔ mana ala fo cogo cogo i tɛ se k'a fo ka s'a danna, i mana barikada cogo cogo i tɛ se k'a barikada ka s'a danna. wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. i nɛɛma min kɛ jɛ an tɛ se k'a kɔnti. ala an b'i fo an b'i barikada kuranɛtigiya nɛɛma la, k'i fo k'i barikada hadamadenya nɛɛma la, k'i fo k'i barikada e y'anw ka diinɛ kɛ ni silamɛya diinɛ sanumanba in ye, k'i fo k'i barikada e de ye alakira muhammed k'anw kunnadiya k'anw kɛ mahamadu manton ye. wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. a cira hinɛ kama danfɛn bɛɛ lajɛlen. maa bɔnɛna, maa ta tiɲɛna, maa halakira, maa min b'i sen da ni bilibili sen da nɔ la sallallahu alaihi wasallam. ni sela ka siɲɛ kelen ala bɛ seli ka siɲɛ 10, ni sela ka siɲɛ 10 ala bɛ seli kan siɲɛ 100, ni sela ka siɲɛ 100 ala bɛ seli ka siɲɛ 1000, ni sela ka siɲɛ 1000 ala b'i sigi haramiya ka bɔ tasuma ma. ala ye nin kɛ mɔgɔ kelen min ye dugukolo kan, o kɛra muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam. ala k'an don i hɔrɔma la. kisi ni nɛɛma ni barika ala ka ji d'a kan. ala an b'i tanu
yana ngatanye fe ame tangani ni Allah subhanahu wa ta'ala fe kabo anni dungoma kabo anyira kuntoroma kabo anga mashibauma kabo anga fitneuma kabo anjugu jugu toroma ka tangani ni fe subhanahu wa ta'ala kabo anni dungoma ala emin ko kona mbedo dina ina kanga mbedo kankana senkelin to kono na kuka senkelin to kenema kani sengolin do islamia dine na ka sengelin to ye abedo nyogon fe ni bela jelen ko fe Allah subhanahu wa ta'ala iko kankana senda shetane senda yorola kangana nindu ngota kangana shetane kasrata ko sira nogolindo ni to aka kibeta bone kiyama ibeta balimuna kujuru ala kan bo nindu ngobulu ne baw ne badew ala kan bo shetane bulu ne ba ne o fo maliyam suye ne o fo jiyam suye wallahi dalu ta umbulu tu dalu bana ala hinana aunde la ka doni bauchi ji fambe kalame internetu ka abe telefonu ka isigile ka sokono telefoni bi waju ki ni maniaka ala yirila folo misiri mancha kala yoro mancha doni mawara ka ala ni sanya kumbe jona sisa doni chayara misiri chayara doni baw chayara mo nyeduna Allah subhanahu wa ta'ala duskun jara ka ke farai ibachi fo ite bwala fo joli jite bwala to ala kan duskun kishi o duskun fasoma ame ala dile ala kan bwa ni dunga bolu shetane mi nye masri hada ma de nye koro ka ke koma te ban hey ne ba eni ne ambe ba yere ndega ambe ba do ka banto do mamunu tara mama dilika sigi folo uma dilika letrici ima ko la harabeta ko la harabeta ama dilika ke ko to la hara ka fo jiemaye ko ne wulila kan jobi ko saya ko nyana maya ko wallahi ko ciyete amma latike fola amma ke watike femin to ko ciya dankaniya ciye o de saya ko felai ne ba de ni rato shetane bolo glanto ko te saya ko felala ni kasanu ciya na iba chaman soro ni wari bani bolo ala be se ka hinila kana folo dima ne baw ne badew ni de sari bolo ala be se ka de wera dima wallahi ba so kuma do de wera bi bolo ngani hada madin kan nyene maya ko ciya na no isa ya ko nyene maya glantu go talila tuguni ito ki bone na bone mi te gani ya laitani qaddamtu li hayati opuma bana ekapuma beke muye ya laitani kuntu turaba halale kanike boy waiteke boy koy ibeto hadama de la yeminke ala beti sarala de bawni bade ala kambo anindi ngobolo aman sinsini Allah subhanahu wa ta'ala to barkali masa min kadati tugu masa min kadayele lendo kanyeshi joma 24 heures sur 24 masami ni joya nyeshi ni joyi nyeshi tigimate baila ibe sanu nyini fokati sa itasoro ibe nafulo nyini kade nyini kaje herebe nyini tasoro nga mashite ala nyini kibe fwa ko jalla jalalu masaba amban sisini to barkale hine masa ya fa ba masa sangolo tigi ni dugu kono tigi la rushi tigi ane kursi tigi dan fem bella jelinji tugu masa ala masa ide kai ikai ka teme folin kan masai ede hinani ka jona ede ya fara anma ya an kanu ode ya to ya unda kan ke hadamade an ban sinsini to barkale masami be hadamade to kuma ba fola kisuma masami be hadamade to ko jugula kaseki ka jena tige yelamate ka ke kaburu dali bulu masami be hadamade to jugumana ni ko ki sirana jonye ki nyejo masa subhanahu wa ta'ala la ni masa bilibili la hajodo abeti maloki ama keneka ni sara ni matubi hey ne badew angasa Allah subhanahu wa ta'ala nye angasa nye iya ya fa'abun angasa nya ngake chietiguwe angani ala chiyetigi ya teteme Allah subhanahu wa ta'ala chiyetigi ya kan la hajodo meleke ube jine ube hada madembe la jeli jolido ala ba fo aina al mafara ube tamibi
yi furu ke janfan kati da wali cew ko fe aina al mafar ibetami bogo tigini miya masau janfan kaka nyana ma do bola ne ba ne ka darsu be jenaya de kambi yo ne fu kitita ka ba dugu nyew ka fencha ma fo fu kan tieni muso ka hake muso ni tie jele hake mina anye ni do fo hey ne badew tie ka hake mi be muso kana muso mi ka hake be tie kana slame muso dusukun kan ka nyena ma ya chogo di fu kono nana a sekere ma yoro kelenkelenu an islam ya kono nana slame muso kan ki comporter so kono chogo di anye do fo ni bela ikanga sabali chogo di de nga barka anye do fo ni bela ne baw ne badew hey ambe mun kan bi muso fule unka kulonge tie fule unka kulonge hali ni ma furu jeneya wala takrabu zina nabi sisini Allah subhanahu wa ta'ala to barkali masami nyabila mo nyeti la nga Allah subhanahu wa ta'ala nyabila Ar-Rahman Ar-Rahim jehina fitini lahara ahina kerenkerele akrenkerela jonde jomi ya don ko nyente ko jiyembe ba jomi ya don ko ne ka fotani nga yeta aninga duskunata ko ala betande nyini nga kelen bela jelena jomi ya do ka fo ko dono la ko ne be na laban kaburu kono ko jiyente jomi ya don ko jiyenta be koy ko seube na ban ko seube na segi setigima I desele I kamana gane I kasebane masa subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman jehina fitini ne ba mu me nya kono kwana madenti ni kele munan tansigi alaka dala sufe ka faya ka nya kanu bo auna munan tenye munan tanjogo glan munan te maloya masabama muyaw nyedo alala ala nyuma ka shirya dogoni bangila ko ala ye kelenye masaba kele madai nyokono hina be damina komi alakada te madai nyokono dami kabu komi alakada madai nyokono ya fa be damina komi alakada ne madai nyokono boyeni ka ma be damina hina be damina komi alakada la ilaha illallah la ilaha illallah le nabi boko fetala kibla nyefe la ilaha illallah achia lama asebe ale de be mo teme ifade una ifade munu koku nyete dai kan kana do rekede ala kekele nyi kasranye la ilaha illallah munye madine ke madine munye manke marayi ala ke muhammad sallallahu alaihi wasallam mun da pok mabulu la ilaha illallah odi asa jukula adune kulula ya mufu abubakar sidiki inna allaha ma'ana ala falindo ankaya wallahi ni srana ala nye kada ala ka ala ke kelenye hali du kono walla itesa ni tauhidi tigiye fo ala ka yira jona kiye che tigiye atige munye nabi lay musa muya se fo unala dabali tabulu ko te tabulu la ilaha illallah on desera ni de la bi mu Ibrahima mu yase akadugula mu kafiru la ilaha illallah tasma masonga jeni nabi le musa bajici ni la ilaha illallah ya temena fauna kafiri na alay jidaka kabi alay jida alama tawhidi tigi bla ko fe ka kafiri bla nyefe on de maseka sira alanye aw may badru kele beni fop mabe mo keme sabantan saba kama bakili halaki kada foka klaka do jomine munyake tawhidi mbula la ilaha illallah ka aqida kun kan jomi ngamuso aw muso mseni bakili ni be kafiri mo kele ka haklina ko kafiri chekele islameke ma bakili be bulanye bi munyake ala dana mbandus kuna galondo abanda la chiete amasra alanye duguni bangi la fiu slamat se kake dai ala ikilinye dugu la banki la ambe shiria andu sukuna anjuli saula ala ki ikilinye fuite se ka fuike fui ma fuike wa fuite na fuike fikili muyenda bilay nuhu muyat asaka jamakulula la ilaha illallah muye yunusa bojega kono ka kodia alaye la ilaha illa anta subhanaka
inni kuntu minaz zalimin ay mu fofolo la ilaha illa anta idi alay mashite fue ala aw ñina nani de ko bi ñanga duskuna sirike fe wore bebi ki yere ñini kanga yere ñini ti yere ñini mi masami bi dusukundo i joli sira be kata aba dondi na ki joli sira ka jodo ate marché na ki nin ka tige hali be moru dala ni be tige jombe c'est ça muso anta anko do morso late ante buguni tafe nunun toye ante nami noro nunun toye ante sebende un toye ante kaburu ya zuwa toye kata deme ñini shufe ante ni dabla anta wakalike Allah subhanahu wa ta'ala wa nyabana ala yekelenye kisi ni nema ni barka ala ka jidi ala kiraka sallallahu alaihi wasallam dan fen bela jele jigituku masalim ye muhammadu ci wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin bashiran wa nazira wa da'inan ila Allah bi izni wa sirajan munira ala ko muhammadu man yaghfir laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhara ورفعنا لك ذكرك نيتوا على كراكو كا على تشي تيغيا فو على كي تشي تيغيا جي كونو نباو نباديو كيسيني نيماني باركا الله جيدي محمدو كان دان فين لا سامانتي فاطمه بابا حسين حسن موكي سيدنا علي بدينكي محمدو مي سيدا نو لاي تمالو جي كونو محمدو مي نياكا سونا سراتا الله بي دسكو نينا مايا sallallahu alaihi wasallam anaka sahaba naka sodungo ani joñ mamun to ko fokasi ñewli doma mamadou mi dina en kele ken choufe na flay ka keni ko ngoni mi noye sallallahu alaihi wasallam kana dina ta ka daw ma ande sera ko imani alaka hayam kala ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi qafa wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin kono bidu islami ala hali mobli kono ni sengele ndo ka sengele to ni mobli wula yeshu foloy ni baw anga sa Allah subhanahu wa ta'ala nye ne fuda su beke ni doni kala nga fuda su be mun kambi muso fule o che fule munumbe klongela kenema wala takrabu zina ala ko ko ne kono kana gerala ayi duslame ala ube akano sinda shitane sinda nola shitane kasra abita laban tasma kono ne baw ne badun ala kala kamu foko wala takrabu zina ne baw ne badun la ilaha illallah ala kira sallallahu alaihi wasallam domina fatu marankera abena baya di indu mami asile jenayo ma ko ki kaliko islam msote jenayake indu yijoyola ako ala kira sallallahu alaihi wasallam hali kafiri muso opma islam opma adabali bana kwa apanikia ako ala kira hala onkli la kafiri yala horom sote jenayake kumati islam la mama ayalla ma minke ay mi fo ala kira kelenga fo indu afite jenayake fo katisa ako ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ako hali kafir yala horom sote kulongeke kumata islam la mama la hawla wala quwwata illa billah Muhammad on the flebi ayebo akonga slame chawlaje ayebo akonga slame musulaje ayebo akonga slame bugotigi nulaje on ma jene adoko juye ne baye do anga fo andu su jarasa ndu su kalara ibe muso dama mi reçoit ibe muso dama mi ka appeler reçoit clé kono ananya ji haketala wala takrabu zina ala ko ko ne kono kana gere jenela tafsir yere la kani bulu jenea tede au ka haketo katika fini boki da wali cheko we sadi oti jenaide we halakini taknye no to be jenea do an horonche do bi no be te kam so mamne no ya yi teke di wali chemo bi haramu uti futu ndere klo
k'i ka furu bɔ a ma minɛ ko n ye karisa y'i bolo di walicɛ ma ne ba minnu bɛ kulonkɛ la olu ta bɛ kɛ cogo di wala takrabu zina kan'i bolo di walicɛ ma ala kira ko sallallahu alaihi wasallam k'i bolo fa tasuma kami la k'a jɔ ko ka fisa i k'i bolo di walicɛ ma ko biɲɛ don tasuma la i k'a b'i kunkolo tenda fɛ ka taa b'i tɔn fɛ ko ka fisa i k'i bolo di walicɛ ma suna mɔgɔ fara suna tan ka bɛɛ bolo bɛ walicɛw tɛgɛ kɔnɔ wala takrabu zina k'i kana kuma dumani fɔ walicɛ ye wala takrabu zina k'i kana fini serilen don ka bɔ ka walicɛw fitinɛ a bɛ fɔ nin de ma ko jɛnɛya kana gɛrɛ a la de kuma t'a kɛli ma nka a ye bɔ a kanw ka silamɛdenw ni silamɛcɛ ni silamɛmusow lajɛ a ye bɔ a kanw ka silamɛcɛw lajɛ safa fɔlɔw la misiri kɔnɔnaw la forokiya jɛmandow la gesebataw la la ilaha illallah forokiya jɛmanin tɛ bɔ nka wallahi ala bɛ jɔn dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan silamɛw ma dɔgɔya tɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ne ba dɔ kɛra yɛrɛ nɛgɛ silamɛya la dɔ kɛra yɛrɛ nɛgɛ silamɛya la ala bɛ ka dimi anw kɔrɔ a ye sabali ala bɛ ka dimi aw y'a lajɛ diɲɛ tiɲɛna diɲɛ yɛlɛmana sante na an dusu jara ɲɔgɔn kɔrɔ hinɛ banna balimaya la hinɛ banna furu la hinɛ banna kabila la an bɛ mun na kɔrɔ tɛ bɔn hasidiya juguya bɛnsɛn kɔniya jugujugu ni ala dimina jɔn kɔrɔ fɛn min tɛ juguman dɔ juguman ye e ma ala kira ko fɛn dɔ bɛ hadamaden na n'a ɲɛna i ka fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ n'a tiɲɛna i halakira wa jurumu kelen ale bɛ fini laban na a bɛ taa fin kiri i tɛ juguman dɔ juguman o de ye halaki kuma ye afa hasibitum annama khalaqnakum abatha ne baw ne badenw ala y'anw da kulonkɛ kama wa a ye bɔ aw k'anw ka cɛ furulenw n'an ka muso furulenw lajɛ bi i bɛ taa sɔrɔ muso b'a ka furu la kɔnɔ ye kelen kɔnɔ ye fila da tɛ kuma la i bɛ taa sɔrɔ muso furulen dɔ b'o cɛ k'i kana kuma dumani fɔ walicɛ ye k'i kana gɛrɛ walicɛ la k'a dama tɛmɛ i b'anw ka musow de ye teriya la o ye mun teriya haramuyalen ye cɛ ni muso ka teriya tɛ bɛn fan si i zimaramu tɛ i foyi tɛ mun bɛ t'o kɛ teriya banbali ye fo ko wɛrɛ bɛ taa b'o la mɔgɔ ma sigi ni min ye mɔgɔw cɛw dɔgɔninw bɛ ka kabako lamaga u ka sow kɔnɔ yan walimusow la ko teriya ko nimɔgɔniya la ilaha illallah muhammadu rasulullah aw tɛ sabali yanni ala ka dugukolo in sanfɛla k'a dugumana ye wa an y'an cogo b'a bɛɛ la bi n'i ko gɔrɔjigɛniya n'i ko pedeya n'i ko giniya n'i ko jɛnɛya n'i ko langolonbila ka walicɛw fitinɛ ne ko mun y'aw ɲɛ don ala bala masa ɲuman mun y'aw ɲɛ don ala la mun y'aw ɲɛ don ala la sa mɛlɛkɛli mawutu b'a bolo i ni b'a bolo n'a ko k'a ka tigɛ sisan a bɛ tigɛ mun y'aw ɲɛ don ala la kaburu b'a bolo mun y'aw ɲɛ don ala la barzaki dali bɛ mun y'aw ɲɛ don an tigi b'a la sa masa ɲuman mɛlɛkɛ fila ka ɲininkali bɛ tumu ka so kɔnɔ ɲɛnɛfin so gɛlɛya so jɔyɔrɔ so hami so ma jɔyɔrɔ o la dɛ ala ma ni muso su sara k'a da tuma min na i kora k'i jɛ ko pendelu bɛna don i la i jija o k'a sɔrɔ i ma da ni walicɛ ye diɲɛ kɔnɔ dɛ i bɛ su kama aw ka jɔn ka se banni lajɛ sa i filɛ yɛlɛma yɛlɛma na hadamadenw tɛgɛ kɔnɔ hadamadenw bɛ ka fini don i la i bɛ ka kuma komi i da ka faga maa kulo t'a la k'aw bɛna pendelu siri ne na i bɛ hɔrɔnmuso kan mɛn ko kabi ala ye ne da maa man ka jukɔrɔ fini ye ni furukɛ tɛ a muso bɛ yen bi a ka dɔgɔn a bɛ yen nka a ka dɔgɔn aw k'a lajɛ musow yɛrɛ kɛ tigɛ fara ye cogo min aw k'a lajɛ an ka silamɛ cɛw bɛ ka kulonkɛ kɛ bi cogo min selilaw n'a nana sufɛ i b'a fɔ ko ayi ko alima i b'a fɔ ko ayi k'i bɛ mumini ba min dɔn k'a nalen filɛ a bɔra kɛnɛma min na ala ɲɛ b'a la a bɛ n'i sigi k'i suma k'a kɛ komi foyi jabaru maa ɲɛ t'i la ala ɲɛ b'i la jalla jalalu masa y'i ye a bɛ kɛra masa ɲɛna masa y'i ye wallahi ala kira ko n'i bɛ fɛ i ka halaki ka diɲɛ bana jugu bila i la k'i kɛ fantan tɛgɛlankolon ko jɛnɛya kɛ sallallahu alaihi wasallam an ka selilaw dɛsɛra k'u yɛrɛ kisi ni ma bi
muso suturalew bɛ nin na bi suturabaliw bɛ nin na alajuw bɛ nin na ajaw bɛ nin na wallahi ala ye masa ɲuman de an bɛ nin kalama an daw bɛ nin kuma na bi an b'an ko min an bɛ taa an jami mun y'an ɲɛ dɔn ala la tasuma b'a bolo ɲangata wallahi n'i kulela jahanamɛ kɔnɔ meleke b'a fɔ n'i kulela a b'a fɔ i bɛ yɛlɛ na wa e bɛ kule komi i da ka fara a b'a fɔ o tuma i bɛ ka i fude bɔ ne na a bɛ dɔ fara i ka tasuma kan ka dɔ fara i ka gɛlɛya kan ka dɔ fara i ka ɲangata kan ala bɛ dɔ fara a giridi kan k'i y'i bila baara min na k'i y'a kɛ o bɛ hinɛ la wa maa si t'i to jɛnɛya la diɲɛ na ko ala b'i kanu ala subhanahu wa ta'ala aw ma ye ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam ko n'i ye jɛnɛya nkalon da mɔgɔ la k'a bɛ san 70 bato de tiɲɛ jɔn ye kuma tɛ minnu bɛ k'o kɛ tiɲɛ tiɲɛ na dun e bɛ sɔn ne ba ne baden e bɛ sɔn lahara ka t'i jɔ ala subhanahu wa ta'ala ɲɛkɔrɔ e jɔlen ala jɔlen k'e de sɔnna ka t'i da wali cɛ fɛ walima wali cɛ e sɔnna ka t'i da wali muso fɛ i muso tɛ i m'a ɲini i bɛ sɔn yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir e bɛ sɔn k'i ɲɛ jɔ masaba la subhanahu wa ta'ala ye fɛn min haramuya i kan an ka sabali koyi an ka sira ala ɲɛ an ka sira ala ɲɛ an ka segin ka sira Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ he silamɛcɛw diinɛ in tɛ kulonkɛ fɛn ye koyi bɛɛ de y'i cogoba diinɛ in na ni nkalon ye haramu mana wuli an b'o la kɔɲɔ mana wuli an b'o fɛtibaw la an b'o sumu na an b'o dɔw na ne ko mun de y'aw ɲɛ don ala la di ne bi ne ni aw bɛɛ ɲininka ne tɛ ɲɛgɛ bɔ ala dɛ ne ba mun y'an ɲɛ don ala la den min ko k'a ye silamɛ ye n'o den ka kɔɲɔ sera o bɛ sira tigɛ bɛɛ la o de bɛ jeliw wele ala ye fɛn min haramuya ka fɛn min goya a yɛrɛ ye o kɔɲɔ don i bɛ musomaninw ni cɛmaninw de ye u ɲagaminen u ferekelen dɔw bɛ dɔw ta fo hôteliw la dɔw bɛ dɔw ta Allah subhanahu wa ta'ala fo n'a hinɛna jɔ min na ni ala ye mɔgɔ min den bɔ wallahi tuma dɔ i den npogotigilama u b'a musokɔrɔbalama ta ka n'a d'i ma kɔɲɔ dɔ don la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim mun y'an ɲɛ don ala bala jahanamɛ b'a bolo sa dɔw b'a kɔnɔ n'a y'i kin a kinda kelen san ba 70 a baga b'i golo la ala kira ko fɛn bɛ tasuma kɔnɔ ko hakili ma s'a ma ko dusukun ma miiri a la fɔlɔ ne ba wala takrabu zina k'aw kana gɛrɛ a la kuma tɛ k'a kɛ ala k'an wele ka kangari da anw ye k'aw kana gɛrɛ a la de kuma t'a kɛli ma cɛ ni muso bɛ k'u jugu b'o la bi si ma kɛ haramu ye mɔgɔ ka kuma bɛ f'i ye mɔgɔ musow bɛna kasi da la a ka bon hakili ma la hawla wala quwwata illa billah a kana ɲɛ dɔw tigi ba la ala ne ba ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko jahanama kɔnɔ den n'i y'a bɔ k'a bila diɲɛ kɔnɔ a ka guloki kelen ko diɲɛ bɛɛ bɛ sa ne ba mun y'an ɲɛ don ala la mun y'an ɲɛ don an tigi la ne ba munna an ma se k'an ka tafe bolo serré munna an ma se ka kulusi jala ninnu minɛ e m'a ye bɛɛ nɔgɔra ala tɛ mɔgɔ nɔgɔlen fɛ bɛɛ bɛ duwawu la a tɛ tɛmɛ hami ni jɔrɔ bɛ ɲɛna k'an bɛɛ faga ala kota ala t'a kota baga fɛn ne baw ne badenw e muso furulen tɔ aw k'a lajɛ muso furulenw u kɔlen don ka duw fa ɲɔmɔgɔ den na cogo min bi i bɛ taa sɔrɔ den 5 b'a bolo den 3 ye wali wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ den den 2 y'a cɛ den ye a datugulen don ka k'i sigi aw k'a lajɛ anw ka silamɛcɛw bɛ ka denw sɔrɔ kɛnɛma cogo min silamɛtɔ selila ala ɲɛ siran ɲɛ jɔn hey an bɛ ala deli ala kana an lajarabi ya rabbal alamin ni nimaniya ye fɛn ye an ka nimaniya tɛ se fɛn min kɔrɔ i bɛ taa silamɛcɛ de sɔrɔ ko den b'ale bolo kɛnɛma yan ne b'a fɔ man di fo ka t'i sa turu tɛ bɔ i kun na hali n'e ma den sɔrɔ ala ɲɛ t'e la de aw k'a lajɛ ayi i tɛ to a la abada ko ala b'i sutura ne baw sukolaw b'o kalama ka tɛmɛ anw kan ne tɛ maa lebu u ye fɛn min dogo la n b'a fɔ an ka se ka kanda ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ma yanni saya don cɛ malo don
ni bika muso yo kulonge ke ay tubi ka bwala koy ya hayyul ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha ay tubi akawse mbo wali chefep mala ibonga muso de ye e restaurant na uni che ko teria o ya munteria e slame cheni muso ka teria tebe bara nyoko ya tuma do se ka famu gate ben eni wali che e restaurant na ka beta pota ya boye metanga anniversaire fete de me baroke walche fede foi tanche de nterike jalande do hey Allah tako sallallahu alaihi wasallam wala taqrabu zina kana baro da mateme de ke walche fe haramudo kana kuma dumanu foi ibango maliya musudi nuye che ka baba na nyinde be kenema dawde be yelema bolo be yelema nyek sew chone nyogona fasi modeli bebe ke ni alama hine jomi ne be tajiwo yo fe doni ba chama makiso maya kalankelaw makisho maya angal misir selaw do makisho maya slame do mase ku yere kishi muso shetane maya muso abayawdi wallahi na masra Allah subhanahu wa ta'ala nye amma ni be ka muso kulonge kela ko ne bo shukula ba kalama jijugu de bebo akona nyefe wa jijugu ji façon dodo ne bo anga sala nye de ayo nyininga funu ya adukawla muso ne debe jene yake ne saraji dungodo tatigi dale ne morku kona ni muso minte kulongeke hala tobiati kili bismillahir rahmanir rahim ala nyuma mundi ya fawla unaka hada madembe shu kake kujukuka muso fulo de fitne lindu bi ni kulongei jabaru masa nyoma masa inde fana be ka hada maduni tike ka chamanto ala ne bawdunula ni sigile dosna kani welete nje nyogondo nche je nyogondo ala yasiri ay wala ko rahmatullahi alayka ba ko doke bi ni ko mo Allahu akbar kabira ka shudon erfo fonctionnaire international patron ba bangi directeur ba a nyemoro baw anga bara yo nyemoro baw be welela fama yi welela fantan welela che muso demseni mokoroba itaqullah anga sra alanye siku dama yira isra alanye manyeti la masaja barunye bambela akoko che permission ta abena ta jananja mina saneko bi ni ta masoro fauki be ko akana akwa ramatulai ako ninde permission ta jani musobe bara yo aka haketu be kulongela 600 ko be fe kata Dakar hotel do be yota ko warsa ko fembe nyene boko ba kamso blaka tanye muso yisara ka murola ka beta sanina che kwa muso makabeta missiona che joli kwa muso makabeta missiona ube kerefe du kono ube hotel ba u kono ube bangi dasira ula manyeti la ala nyebila mate sayana kuma donne bane bade kana so meleka o kanyugi sula kana so ishuka kenyi kunte fe jabaru wahidu musotara kata yoro labe ka numéro ni fembe dama ka hotel numéro dama porte numéro la hawla wala quwwata illa billah wa ja'at sakaratul maut bil haqqi dhalika ma kunta minhu tahid kana porte ko ngoro mi kadwanye dam so ka ki bolo fla bla nyorongono chen ni tigara hotel dala isara min kay be wulokan chen malushu malulende nana daka dimbayama abeduwa ne bawe kila flana musodo kumbe kati achebe sirala nya tepma ne baw ne badiw musobe kulonge tanu flala ya bodugula on jajole alanye salaba ka sira awanye on kira selila ye ka ke suna ye ka ta hijila ka jagabo la ilaha illallah ba ande sira ka sanga kulishi jalo ande sira ka sanga ta fe bolula nga wallahi alabe kan kono miri domi kilindale kaburu kono ika ko be ke chukodi
mere domina Allah subhanahu wa ta'ala abe sa meleke chima kota karsa nimbo ne sira nima bi ka ko be ke chukodi kulonge ke laba jene ke laba ima sira alanye ama demiseni to ima moko bato ima musofulento la hawla wala quwwata illa billah ima façon chito amena sira alanye do me ka kla kati ko ki je kati jo misiri nye fe hokuma bi na ni fude bo alala ni jugo bila shi kelen fla ina ala delika yafa na kira adama dun ka bara de bi utobia wallahi haluti ka do haramu yebi ka jeniya sinsi ka dia adama dun ye haluti ka don minyen kamana ga muso fule che fule mumbe se kulongema wallahi an ne che yi tonyo ne sabalila ala kira ko ti sallallahu alaihi wasallam ni che voyagera sous ni che be nyoron kan na iglantiga ila sun ne babe ya fama puma be na temesira do son femina ko biye abe na kashika bu farla il sait qui yeremne ne ba on desira ka to ala de ko ala ko fenfe anya beto e kanya shishetane ma ka ala kota keneka ka kota parau nasratala musotora abetani ka segina yake keneka njaraki c'était tchè d'abalité tchè be ka file dongodo ne ba yito yala de la ne ba de belebele na ni chu tchè kan ayaka ka puma tchè be fatu kalu joli glant tu tchè tchè ndu aya do slame do abesra alanye ne ba jurusara masa ya fa masani hina masa mina jurusara ala ma perisa ale ma de fo tchè fatu le ka tchè sudomba kalu kili fla sababa na jugu na deni mine ne ba muso mi be kapuma nye fone fa jibe korokora kana ako malmatu ma kala kalite nyere nye ibi se ki to bulunda la ka deni kasame ako wallahi tumune be bo deni nyena mala masade au ka haketo abe bana ko taka ke ka du abe baulenke ko ke bana ko taka la yere bi sigi ka du fo ka ta sadomi black ode na shuta kata sudo ala be nyuma fale juguma na ala be juru sara jomi se ka juru sara ko mi masaba e kala je halon wa demisini kunda tulew imana timinga telefone mana sone fotoli sanfe obe boli de fo bili sanfe ne be sra ala nyeke jale bita munyini bili sanfe ni telefone ko taw fo nyege ngono ni telefoni koni kulela kaba abe buli de ni telefoni la hawla wala quwwata illa billah o mayi telefoni bekera kodi uye abe kodi jugu ye a shite se ka yele min ba kono on ba don ala ba don ka teme on kan e kaslame de un la jebi ado be chedo be kuma do fi jigitige kuma muso do be kuma do fi ibe kle ka kasi ka dugu saje ke kasi la nyejite jo wala takrabu zina aw nye dona alala ne ba ka haketo muso de bu lawa foto ta ko chiche uma ifurukete hal ne furuke do ni haramui ki lawa foto ta ko chiche ma haramu do hal ne furuke do kumate ifurukete Allah ayala jessa ne ko ni muslimi a façon on de kira Mamadou manto yo da to ala kira ko mo bakele ako manto na mo kele ne beta aljina kono mo keme kono to ni bi kono ton ani kono ton lu beta tasuma kono aka famba e musoye ako so de be Allah subhanahu wa ta'ala bulu ko jahannama nya glam so kama mo ye muso do ejena ya munye muso do e langolo blaka wali chew fitne munye muso do e kuma duma ni fo wali chew ye munye muso do e wallahi ku lawa foto ta ko ci wali chewma au ka ya fama hala kuma fomandi na dine kuma tenye wala liko ki shimara foto ta ko ci wali chema ni baw ni badu anga sira Allah subhanahu wa ta'ala nye ala ku kana gerala au kana tugu shitane ko shitane ma anga sira Allah subhanahu wa ta'ala nye au kana ala nye sira nye ke dai ni yake dai be nimisa
ni yake daibe nimisa ni yake daibe nimisa Allah subhanahu wa ta'ala abe mo sanu mande fi abe tubi joni fi anga tubi ka siga alama wallahu yuhibbul tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin ala ti fuife fu mo sanu ma ana sa Allah nye siran wa jahan e may sayyidna Umar akukullaha jodo ko kom Allah nye sranye baka foli de kacha dala kaka don التقوى القائلون به كثير والعاملون به قليل كافول بخد كشدلا ebe sonka wuliki jo alanya ko ake de laka jene ake wa miye ko jugo de mawdi te ka do jugu mai sankalu tanifla cheubala muso bala miya yere kamana ga muso fulew ibi ka fula kona fla idate pmala muso fule do se kana nyakami chelati fu de goyale flede sandufu sanfofu kelete kumate accusation te chete yala atebo atetayorosi ibi se ka muso fule do ete kani nyakami olati jabaru ka se ka mo ka fu yele maka ke tasuma kami bulo jurmundu ne baw shumandi klemandi cheke ayala likelai chete sigi akanka minke ato shike hey abe wali muso ubolo kenema muso fulo ubolo kenema obe koke waso kwe fu be kla ko muso wele ko nen hey angasra Allah subhanahu wa ta'ala nye emaye la harjondo ni ala ko ayna almuttaqun ala isranya jombe mi eklinki shike jene ala ebe wulimi e muso fulinto e masika sira Allah subhanahu wa ta'ala nye ko alay fendo di haram ya ima ayi min daga yeki bola kiki wasadola e koko ayi ne baw mawo maji kono ni tora kulongela imalulindi sa mo ni tora kulongela ala be bunya birifini walon ka buika ngodonu la chegorba do adenke musonyini kabe muso furu akoko muso njugo mai ko te furu ka do aka dukono denke ko baba yi je ko beke ako deni te mo jugo mi fie peut-être galondo nyanke tike akoko deni te furu je kono ko ka do ale kaso ene ba jugo abe mo doya jaja chekoroba weekend fi abita wali muso fulinta au ka haketo bita hotel la duno la de cheni ayre wulu di wodi taraw na terke luka sobe hotel kerefe ibadu tumado chemse nume fara yoro kelena ka baroke utaru si hotel daina ube barola ani wali muso nana kin kono muso furle alima din jatemine din ay do din kumbiri kado hotel kono weekend fe o klalo bora yoro mi dey joanye sira la konfa akonye muso mi nyini ba furu ou bien bi lebu ne bawmu ala kira sallallahu alaihi wasallam akote ma jogo be mi si ma jiyo kono ala to da mo kan mo jogo be mi dai kan I jogo ti se ko dai kan ne ba nga nyesa anga sira ala nye dogo ni bangela au kala je wolo denki pression ka fa kan jogo ya ayinye jo musula akide unku mashuli jiya kono akonga mfa muso ine ba fu bien ne beta yemin kesa beta fombai chegorba ko musuma sini be wardi mai ka wo ba muso ino fe ka musula do ikam sutwa ne ba mu ya sama jugu ya wo foka takaburu dine se denti na dale la tuku wala takarabu zina au kana gerala kanide unku mashulu jiya kono kanide unke nyukunto fen way to jenala tuko ite sutura dono la ala bini lebu kanide unke nyukunto fen cheko bashije edibe bo katashi kunfe abe casino kono ube hotel ba kono ube marashije la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim kanide ula malu ya jiya kono sa alanye
ko don kelen k'i ka se bena ban i sen n'i bolo bɛ taa siri ka t'i bila dingɛ kɔnɔ fɔ tan ni ye tan ni dusukun na taa ala bɛ n'i ɲininka a la an ka siran ala ɲɛ wa ni hadamaden tora jɛnɛya la fɛn naani bɛ yen i satɔ ala b'o s'i ma a fɔlɔ fɔlɔ i bɛ sa i kafilama ala banne la ni ala banne la i bɛ taa min ne ba ne baden taa wɛrɛ tɛ jɔn na ala ka se kɔ ala ka so kɔ ne banna ala la i bɛ taa min i kafilama jɛnɛyakɛla kafilama bɛ sa maa o maa tora kulonkɛ la i tɛ sa ni hɔrɔnya ye i tɛ sa ni bonya ye i tɛ sa ni karama ye i wasalen tɛ sa wa i bɛ sa a caman ye bana jugu y'i dɛsɛlen i ka se bannen hey jɔn ka ɲi ala subhanahu wa ta'ala bolo sa ne baw ne badenw ne baw munna tɛ sa aw yɛrɛ la cɛw munna aw tɛ sa aw yɛrɛ la munna tɛ sa ala ɲɛ an kana diinɛ kɛ politiki ye an kana diinɛ kɛ da ye an kana diinɛ kɛ ko ni bɛ se min na don min ko b'o kɛ nin tɛ se na min na n t'o kɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin ala bato a bato a bato fo don min saya bɛ na i ma bi n bɛ se ko dɔ la sini b'a bila o tɛ diinɛ ye o silamɛ diinɛ kɔrɔ de ye ala ne bɛ n tagalaju sigi a kan n t'a bila e ma ko n'aw bɛ don o dukulu fi silmi kafa n'aw bɛ don silamɛya la aw bɛ don a k'aw denw dun ne baw jɛnɛyakɛla satɔ i kafirlama bɛ sa jɛnɛyakɛla mana sa i ka kaburu bɛ gɛlɛya hɛrɛ t'a la lafiya t'a la ne b'a kaburu sumalen da aw ɲɛkɔrɔ kabako b'a jukɔrɔ jɔn ɲinana nin de kɔ tasuma b'a jukɔrɔ tasuma min jɔn tɛ s'a kɔrɔ ala mago t'i la ta a b'i yɛlɛma de ne baw ko jɛnɛyakɛla i tɛ lafiya i si kɔnɔ fo ka t'i sa i t'a fɔ alhamdulillah k'i to kulonkɛ la a naani na jɛnɛyakɛla i bɛ kɛ labanko jugu ye ne baw ne badenw n bɛna kuma musow ma yan a ye sira ala ɲɛ a ye sira ala ɲɛ aw ni ne an ka segin ka sira ala ɲɛ a ye cɛfɛ teriya to yen cɛw fɛ yen ka to ka an ni cɛw bɛ ɲɔgɔn invité restaurant na ka taa dumuni kɛ ko n terikɛ a ye nin to yen a ye tɛgɛ di dabila wali cɛw ma a ye fini kuntandenw dabila don bɛ bi kɔ fɛn min tɔgɔ ko yawmal kiyamati ko n bɛ taa bɛɛ ɲɛnabɔ k'a ban n tɛ mɔgɔ tɔɲɔ la tuzlam nafsin shay'a wala tuzja'unna illa ma kuntum ta'malun ne baw sirandon ɲɛ don min n'i si kɛ kojugu la don kelen sɔgɔma i da bɛna bɔ a la sirandon ɲɛ don min hali n'i si kɛ kojugu la i bɛna ko ni homoclean ni eau de javel ye ne baw ne badenw a ka yafa ma ka kɔrɔmugu don i kɔ fila ani i ɲɛ la k'a don i ɲɛ la k'a don i da la k'a don i tulo fila kɔnɔ k'a don i tɛgɛden tan ni senden tan na i sen min taamana ka t'i da walili kan ka fini bɔ i yɛrɛ la ko walicɛ la hawla wala quwwata illa billah a ye sira don ye don min masa subhanahu wa ta'ala a bɛ n'i sɛgɛsɛgɛ ka sarali kɛ ɲuman ani juguman ka sarali k'a la teliya la ka Allah subhanahu wa ta'ala deli a k'an kanda musow n'aw sera aw yɛrɛ la ni cɛ min k'i ma ko tetew a fɔ wallahi ni muso siranna ala ɲɛ ka s'i yɛrɛ la cɛw bɛ dilan maa kelen tɛ kulonkɛ kɛ maa fila de b'a kɛ cɛw a bɛ ka siran ala ɲɛ e ma ye ala kumana o a ko innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصادقين والمتصادقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات وذكرن الله كثيرا وذكرك أعد لهم مغفرة وأجرا عظيما أيا فين في فاقاتش مانا مسومون mumini cɛman n'a musomanw ala ɲɛ siranɲɛbaga cɛman n'a musomanw sunbaga cɛman n'a musomanw mɔgɔ minnu ser'u ka taafe bolo la a cɛman n'a musomanw hey an ka sira ala ɲɛ ala ko a cɛman n'a musomanw fan bɛɛ a
cɛman n'a musomanw fɛn fila tɛ diɲɛ kɔnɔ cɛ ni muso kɔ an ka sira ala ɲɛ siran wa jaharan kabako de bɛ mali kɔnɔ bi a ka bɔ hakili ma an ka sira ala ɲɛ ni ala ka dimi an kɔrɔ a kana sankolo yɛlɛma an sanfɛla yɛlɛma k'a kɛ dugumana ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ lahara o se bɛ ala ye dɛ e m'a ko bɛ diɲɛ wuli don min ko bazɛn riche mɔgɔ jɔlen bɛ a bɛ k'a tɛrɛmɛ a bɛ ka mɛtiri da fini na k'a tigɛ k'a b'a d'i ma k'i bɛ bali k'i yɛrɛ lahara muso kɔnɔma bɛ jigin ni tabali kan a bɛ taa tɔ lase kiyama kɛnɛ kan mun bɛ ala dɛsɛ foyi an ka sira ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ hɛrɛ b'o de la ni tun ye ladilikan kɛrɛnkɛrɛnlen ye an bɛ fo daso min kɔnɔ k'a lase cɛw ma k'a lase musow ma u ka sira ala ɲɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko don caman bɛ ala bolo a lajɛ cɛ min ni tigɛra hôtel kɔnɔ a bɛ taa mun fɔ ala ye muso minnu sara k'u to kulonkɛ la u bɛ taa mun fɔ ala subhanahu wa ta'ala ye lahara de y'a bɛɛ diɲɛ tɛ foyi ye an b'a fɔ rabbana taqabbal tawbatana rabbana taqabbal tawbatana ربنا تقبل توباتنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.